Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. A thar in nan cungah thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. A thar in nan cungah daihnak tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Taksa lei in thluachuah, thlarau lei in ṭhanchonak, chawva nan kawlnak ah thluachuahnak hmu ko u tiah Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka rak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Tuni zong atu hi October 24 zanlei nazi 4 le minute 10 a rak tling chuahmah. Tuni hi kan nih Canada in cawn nilini si te. Okay, 2024 cacawn nilini October ni 24 a si. 444 lawng te pathum in tial khawh seh. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Tuni zong thlacamnak, rawl ulhnak, thangṭhatnak tiah tlang ka van tar i pa tuan kalnak caan ṭha kan petu kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Amah nih a kan hruai lai i a Thiang Thlarau in a kan bawmh rih lai i pa tuan in pa zeizat tiang dek ka rak kal te la ka thei rih lo. Pa tuan in ka van ot la ka ruahnak ah part 8 tiang cu ka pha te ko la ting ka ruah. Ka lai i ka chiah ciami hi a tampi cun kei hi a luan ciami kum hra leng ah thlacammi rawl ulmi thangṭhatnak i kum hra leng experience nei cangmi ka si. Ka han ka tonmi zong tampi tette khan ding um. Cun kan cathiang chungah te thla cammi hna pawl, rawl a ulmi hna pawl, thangṭhatnak a tuahmi hna pawl an tonmi pawl kha a tampi Bible ka lak i mah cucu thlacamnak le rawl ulnak le thangṭhatnak kha Bible study kan rak lut hna lai. Bible study kan luhpi nak khan keimah experience ka rak tonmi te tampi kha chim ding ka nei. A tawinak in van chim ning law kei hi thlacam rawl ul thangṭhat mi ka si. Ni 21 hi vei thum ka kal i vei khat hi tilawng in ka kal. A vei hnihnak hi vegetable in Daniel kalmi bantuk ka kal. A vei thumnak hi rawl ulh ti tikah ni 21 bak kha holh theih lo thlacam in ka kal. I ka nazi hi alam ka set i nazi pathum thluahmah a kan kawnter 24 hour in zan ki zongah. Cuticun ni 21 kha nazi pathum, nazi pathum, nazi pathum thluahmah in ka phone ah khan ka onter kha ka holh theih lo in thla ka cam peng ni 21. Cu ni 21 holh theih lo ka kal ahcun miracle ka ton bal lomi Pathian nih miracle a tuahmi um. Mah cu hna cu ka rak chim te la. La cu bang hna cu holh theih lo i holh theih lo thlacam ni 21 kal hna cu Bible um lo ti ka kha kha kanmah kan i tinhmi si lo, Thiang Thlarau nih kan hruaimi si ti ka fiang. E cucaah ni 21 kha vei thum kal i ti te lawng in ka ding i 21 ka kal cun vegetable in 21 ka kal cu khawh cun holh theih lo in 21 ka kal. Cun ni 14 hi vei hnih ka kal, ni 10 hi vei hnih ka kal. Cun ni sarih, ni hnih, ni thum hi cu vei tampi ka kal i ka rel ti lo. I cuticun a luancia kum hra leng ah hin thlacam rawl ulh thangṭhatnak in caan tampi lami ka rak si. Le ka ka tonmi ah hin mi tampi thla lawng kan cam i thangṭhatnak kan tuah ti lo. Rawl lawng kan ul i thangṭhatnak kan tuah ti lo. Thlacam le rawl ul hi kan kalpi dih, natein thangṭhatnak hi kan komh chih kho lo. Mah hi tampi kan Laimi nih kan tlolh rua te ka hmuh. Le cucaah cun Bible ah khan study tikah zoh tikah thangṭhatnak an tuah chih dih. Thla lawng an cam lo, rawl lawng an lo, thangṭhatnak an lutpi chih dih. Le an har maw te an har dih an pathum tein. Le cu cu kei hi a luan cia kum hra leng ah a pathum te bak khin khuazei hmanh thla lo na za tein ka kal. Rawl thla ka cam tikah Bible ka rel zat bak khan thla zong ka cam. Cun Bible ka rel zat bak khan thangṭhatnak zong ka tuah. Le kan ni Laimi tampi cu biakinn lawng kan i pum i Sunday pumh lawng kan fel i inn kan phak hnu ah Bible kan rel ti lo, thla kan cam ti lo, thangṭhatnak kan tuah ti lo. Biakinn kan va kal lawng bak khi thlacam, thangṭhat, cun a bu in rawl kan ul i biakinn ah rawl ul ah kan kal ti. Kha lawng ah khan biakinn lawng khan tuah kan tim. I cucaah khan hika zawn Bible chungah khan rawl ul thlacam i thangṭhat tuahmi an tampi. I cu vialte hi pathum a tuahmi hna zoh hna tikah a tang cem zawn i ka van kahmi ah hin tawhfung pakhat an si ka ti khi te tawh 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 in ka hmuh hna. Zeicahtiah hi cathiang atu kan kal laimi pawl ah hin thlan cam rawl thlan cam thangṭhatnak an tuah tikah kotka ai kharmi khan i ong ti khawh te thong chung ummi khan chincik a tlai an chuak hei ti bantuk harsatnak an tonnak khan hnangamnak an hmu hei ti bantuk. Cucaah minung a simi nih khan tawh kan nei dih le kan tawh kan neimi kan on hau. Cucu on timi cu thla kan cam kha kan tawh on si, rawl kan vul kha tawh on cu si, thangṭhatnak kan kal kha tawh an on cu si. I atu hi thlacamnak kawt lai, rawl ulnak kal lai, thangṭhatnak a donghnak bik kal ti lai, part 8 tiang hrawng kal ti lai. A donghnak thangṭhatnak le bang cu a mak tuk. Title pakhat ka chia i The Pray Go Up Mirang holh van hlan ta ning lo te Mirang holh in a tling tuk. The Pray Go Up, The Heaven Open tiah title ka bun i cu bang hna cu thangṭhatnak kal te kal te lai ti. Thangṭhatnak kan tuah tikah van khi ai ong i cu van cai on tikah minung umnak in vawlei le vancung ummi hna minung karlak kotka ai on tikah cu vancungmi minung cu an rak ṭum i thil tampi an rak tuah. Cucu thangṭhatnak kan tuah tikah kot van kotka ai ong. Thla kan cam tikah van kai ong. Rawl kan ul tikah van kai ong. Le cu suallam cu tawh si khi bak in ka hmuh kei cu. Le cucaah thlacam rawlul thangṭhatnak part 1 in part zeizat kan kal ti la kan kal dingmi hi khi tawh lawng te si ai hrenhmi kha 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 kan onnak ding kha thlacamnak kha si, kan onnak ding kha rawl ulhnak si, kan onnak ding kha thangṭhatnak cu si. Cucu hi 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 a pathum te bakin kalṭi kho hna si, ai ṭhenmi an si lo timi kha a tlangpi in kan kalpi dingah pa tuan in pa zeizat tiang kan kalmi a za tein tawh lawng tein si. Thlacam zong tawh, rawl zong tawh on, thangṭhatnak zong tawh on an si. Mah cucu kan kal hna. Okay, kan rak lan hna tu hi pa tuan si tam tam kal ding Bible rel ding tam um lo. Teaching si loin preaching deuh ka kal la. A hnu tu part 2 part 3 tu hi Bible rel ding an tampi. La tu pa tuan hi tam rel ding ka chia lo ti sawn a chim in ka chim thluahmah la sawt kha ting ka kal la le part 2 part 3 pawl ka kal tik tu khan rel min um te la. Okay, cu caan thlacam rawl thangṭhatnak han pa tuan a kan hruaitu dingah phungchimtu pariat a ngan pariat a hmi paruk zei thil paoh hi zei caan ah dah zei lam in dah tuah awk an si ti hi an um cio ti. Zei thil paoh hi a tuah dan tein um, a caan tein um, a lam te um. A lam te na kal lo ahcun nazi pakhat kal dingmi kha nazi pathum kan rau. A lam tein kan tuah lo tikah caan kha saupi lak a fawi te, chikkhat te dih dingmi kha. Cucaah zeipaoh a lam tein um ti caah thlacam zong hi a lam te um, a tuah dan te um. Rawl zong hi a cam dan te um, a tuah dan te um. Thangṭhatnak zong hi Sunday thang va ṭhat sawsawh kha si lo. Atu Laimi kan nih kan thangṭhatnak hna cu a bik in kei hi Baptist ka si. Baptist deuh hin kai pum ti. Baptist khi Pathian kan thangṭhat dan khi zoh tikah kan Lai phunglam in Pathian kan thangṭhatmi tam tuk cu a dang hin ka van kal ti la ti. Pathian nih thangṭhatnak ah zeitindah tuah u a ti, thlacamnak ah zeitindah tuah u a ti, rawl ulhnak ah zeitindah tuah u a ti timi pawl kha tu i kan kal dingmi pawl hna khan si le kan mitmi Laimi nih a tam tuk. Thlacam hi a lam te um, a tuah dan te um. Rawl ulh hi a tuah dan te um, a lam te um. Thangṭhatnak cu ṭhiamṭhiam an pathum tein zei paoh hi caan zei can dah na tuah awk, zei lam in dah tuah awk, a lam tein um. Cucu cu a lam te pawl cu zei lam in dah cu khi zeitin dah kan on hna la ti pawl kan rak zoh hna la ti. Pahnihnak Mathai paruk A ngan panga 18, Luk 11, pakhat in pali karlak ai khatmi Jesuh nih hitihin thla nan cam awk a si ti. Jesuh nih thlacam a chimh hna kha. Cucaah thlacam dan te kha um. Jesuh nih hmun hnih hmun thum Jesuh thlacamnak kha phun li um le kan van zoh te la tang khan Jesuh nih na thla cam cam dan te um. La kha kha a lam te kha na theih lo tikah na thlacam kha leh lo fawi te. Kan Pathian na thlacam a thei dih maw? A theih dih. Nate a leh lomi thlacam um. Zei bantuk minung pawl thlacam dah leh lo? Zeitindah an tuah ruang dah leh lo ti khan um. Langha mak pawl kan theih hau. Kan theih tikah cun amah duh ning te kan hal tikah kan leh. Cun a lam tein kan tuah tikah khan a step te kan kal tikah kal. A cheu cu one step, two step kan tlolh i three step ah kan kal colh ka kha ngah lo. Cucaah kan thlacam le kan rawl ul le kan thangṭhatnak dan kha kan miss mi a tam tuk ruang khan kan Pathian sinah a pha lomi thlacamnak le rawl ulnak le thangṭhatnak a tampi cu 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 kan rak cawng hna lai ti. Okay, ka zawn i Mathai paruk panga 18 11 pakhat pali zawn te hi zei kong dah si ti ahcun Jesuh nih thlacam a cawnpiakmi hna kan lai ning kan kan pa le ning kan lehpiak i zei kan ti Bawipa thlacamnak te vancung khua ummi kan pa na min upatnak um ko seh na pennak tlung cang ko seh pawcawmnak him ni fa rawl kan pe ko sawh timi kha mah zawn te hi tuni rawl ul thlacam thangṭhatnak pa tuan ah a kan hruaitu dingah pakhatnak te van chim ka duh. Khi thlacamnak khi khoin dah a rat ti kan theih hau. Zei bantuk pawl hmanmi dah an si ti kan theih hau. Atu Baptist ahcun kan hman peng re a hmangmi chat kan tampi in ka thei. Atu kan ni chat zong Orwa kan si kan hman ve. Kan tel peng kan bulletin ah zapi tein chawng hlang kan ti Bible kan rel le dih in ba thlacamnak he kan tel i Bawipa thlacamnak kan cam peng. I mah he pehtlai in chim ka duhmi cu Laimi hi kan laam kan Laiphung kan laam i laamnak hla um khi hla khi a ṭialtu zong kan thei lo khoika rat zong kan thei lo ka chim duhmi te Thil kan tuahmi, kan hmuh, kan zohmi kha suallam thei lo kan zoh pengmi um. Kan tonghmi kha zei suallam thei lo kan tongh pengmi um. Kan sak lengmi hla pawl khi a ratnak thei lo in zei bantuk in dah rat ti theih lomi tampi um. Le hi Bawipa thlacamnak hi a ratnak te van chim ka duh. Mathai paruk panga 18 karlak na rel ahcun na hmuh lai. Luk 11 pakhat pali na rel ahcun na hmuh lai. Khoin dah a rek awt ti ahcun Jesuh kha amah te lawng thla va cam. Kha amah te lawng, amah te lawng timi puan a nei ka chim duhmi puan um. Mah te lawng thlacam hi Jesuh nih zeitik pakhatnak thlacam ah amah te lawng in a awt. Group in thlacam hlan ah mah te lawng thlacam ding zong kha kan sawm. Nubu thlacam kan nei. Rawl thlacam kan nei bu ping kan thlacam ṭha ko tuah hlah ka ti lo. Khi hlan ah nangmah te lawng thlacam dingin na room ah kan sawm. Nangmah te lawng rawl ul dingin kan sawm. Sunday ah zapi te member vialte thangṭhatnak kan tuah a ṭha ko. Mah khi zapi te na tuah hlan nangmah te lawng thangṭhatnak lut ding kan sawm. Cucucu thlacam rawl ul thangṭhatnak ah number one kan tuah dingmi mah te lawng. Jesuh nih amah te lawng kal. Amah te lawng thlacam a kal bakin Bawipa thlacamnak he van i awtmi si. Amah te lawng thla va cam kha a zultu pakhat nih a hmuh. Cu tikah a va kal i Bawipa, Johan nih a zultu pawl thlacam a chimh hna bantuk thlacam kan chim ve an ti. Jesuh nih ai thawh i hitihin thla nan cam awk a si a ti. Vancung khuami kan Pa na min upatnak um ko seh timi kha mah cu zawn cun a van i chuak. Pakhat lawng zong nih cammi a bupi zong nih cam ve. Cu a bupi thlacam Bawipa thlacam i hrawmnak rat hlan ahcun Jesuh cu amah te lawng in thlacam lengmang. Cucu zultu nih vei tam tuk an hmuh i an lung a hring cang kha khan Jesuh kha thlacam rak kan chim ti kha an halmi si. Jesuh nih thlacam a chimh hna. Kha chimhmi thlacam si ma hi. Hi a chimhmi hna pawl zultu pawl hi ngatlai a tam u an si. I an ning ngatlai cu zanlei sang ah nga sur zan khuadei an va chep. Hawi nih i an tho, hawi an tho ah itmi an si, a lingtelet i ummi si ngatlai pawl hi. Biakinn ai pum bal lomi an si ti piang. Thawhlawm a pe bal lo i cheuhra cheukhat a pe bal lomi an si ti fiang. Thla cam bal lomi an si ti fiang. Rawl a ul bal lomi an si ti fiang. Thangṭhatnak a tuah bal lomi an si ti fiang hi zultu hna hi. Khrihfa a si lomi an si ti a fiang hoi. Cu thla zong cam bal i rawl ul bal lomi, thla cam bal lomi, ai pum bal lomi cu Jesuh nih a auh hna tikah thlacam an thiam ti lo. Cucu cu a chimh hna. Kha na fa kum hnih kum thum te kha thlacam na chimh i ziah na chimh a thiam lomi si thla cam bal lo ruangah na chimh. Cu na chimhmi thlacamnak khi a rak upat tikah a hmang ti lai ka zum lo. Te kha cucaah atu tiang hi Bawipa thlacamnak kan hman peng rih. Mizei pawl cammi dah si ma hi? Ai pum bal lomi, chawva pe bal lomi, rawl ul bal lomi, thlacam a thiam lomi na kha Jesuh na chimh hna lan cam. Hi hna hi zultu pawl zoh hna u law Jesuh a thih hnu, Pathian dawtnak an theih hnu, phung an chim hnu, an vah hnu in Bawipa thlacamnak ah an cam ti lai ka zum lo. Zeicah? An thiam tuk cang, Khrihfa an hung si cang. Kha zeidah ka chim duhmi? Bawipa thlacamnak hi kan cam peng rih i a cam dingmi minung na si maw? A cam lo dingmi minung na si maw? Cam ti hlah u kan ti hna lo, cam ko. A cam dingmi nai tel ahcun cam ko. Kei cu Bawipa thlacamnak ka hmang ti lo. Holh theih lo tu ka hman deuh cang. Zultu hna kha Bawipa nih a chimhmi hna thlacamnak ka cam ti loin holh theih lo tu hna an thla an cam cang. An chim bal lomi Pathian bia tu khan chim cang. Te ka chim ka puanh kha nan tlaih khawh dah ka ti. Cucaah tuchun ni tiang hi Bawipa thlacamnak hi kan hman peng i a hmangtu dingmi kha mi zeidah an si, a hmang lo dingmi mi zeidah an si ti kha van hrilhfiah ka duh. Bawipa thlacamnak hi a cam dingmi na si ti maw? Aho dah na si? Who you are? Hawi i i a thomi ma na si ve? Hawi thawh i itmi va na si ve? Ai pum bal lomi, pumh a thiam lomi ma na si? Rawl ul bal lomi ma na si? Chawva pe bal lomi na si? Biakinn Sunday a pha bal lo i hawi i i a tho i hawi thawh itmi minung ma na si ve? Kha hna pawl kha Jesuh nih thlacam a chimhmi na thlacam Bawipa thlacamnak si cu. Nifatinte rawl kan pe ko sawh ti hna chimh hna khi. Matthai a ngan paruk a hme pakhat in 40 karlak na rel ahcun aw ti le rawl hni le puan hna hi kan hal dingmi si lo. Kan pa rian si. Nan fale nih nan fale an ti an rawl an hnipuan khi an herh nan theih nan cawkpiak lengmang ko hna an in hal na zong an hal na lo zongah siangkai an za cang bek an herh hal hau lo tein na cawkpiak hna khi bantuk ka si ti le rawl hnipuan hna hi nan pa vancung khuami nan pa rian si ti kha cucaah ka zawn Matthai paruk a ngan paruk Luk a ngan 11 hi rak rel chap te Bawipa thlacamnak hna hi ti. Bawipa thlacamnak hi atu hna in awak auh ti lo ti khawh si. Mizaw thlacamnak zong hman awk ṭha ti lomi, khuachia ṭhawlnak zong ah hman awk ṭha ti lomi. Jesuh nih a chimh hna ti patin phung le lam ah ti kan biaknak phunglam kan chia kan cam sawhmi si work out ti lo ti kho kei cu ka cam ti lo ziah ka cam ti lo believer ka si cang ai pum lengmang mi ka si thla cam ka thiam tuk cang Jesuh nih a kan cawnpiakmi thlacamnak kha kei ka caah ka herh ti lo kha nang te na herh ve rih na herh peng rih maw nangmah caah si ahcun cam peng ko te Khakha te kha Bawipa thlacamnak kan hman lengmang mi te kha pakhatnak te kan hrel sual la a hmang dingmi nai tel maw a hmang lo dingmi nai tel maw timi te kha te Matthai ngan paruk kha rak kau te a hme pangan hlei rik rak rel te Luk a ngan hlei khat a hme pakhat pali kha rak rel te law khoika in dah rat mizei pawl cammi dah si mizei pawl tuahmi dah si a ratnak te le awtnak te kha Laimi cu kan tonghmi le kan zohmi le kha zei thei lo in zei a si ti lo kan tonghmi le kan theih le kan chimmi ka tam tuk ruang khan ai otnak te kha thei si mi zei pawl cammi dah si timi te kha van thei si timi te kha pakhatnak te ah aa lak ka van duh. Okay, kan kal hna lai. Thlacam rawlul thangṭhatnak khi an si khi philh hlah seh. Thla na camnak na luh tikah tawh na on seh. Rawl nul tikah tawh on seh. Thangṭhatnak na tuah tikah ai kharmi on kha si. Okay, kan rak lan hna lai. Thlacam rawl ul thangṭhatnak a kalmi hna pawl te kan rak zoh hna lai. Ka zawn ah hin thlacam rawl ul thangṭhatnak a kalmi hna pawl hi Bible study tuah tikah ka van hmuh khawhmi Bible pahlei nga kan zoh hna la. E tuma hi hlei nga hi rel loin tihin kan chim thluahmah la kan theih tuk mi tuanbia lawng te khan si caah khan te tin a ṭhen in ka van ṭhen lai i pumpak i thlacamnak um panga cun ramca thlacamnak pathum um cun ni 40 thla cammi hna zong khan um 21 cammi hna zong um ni sarih cammi zong an um ni thum a kalmi hna zong um ni khat a kalmi hna zong an um ni khat ah vei thum thla cam lengmi hna zong an um an thlacam dan le an rawl ulh tuah dan kha ai lo cio lo. Cucaah a hramthok i pakhatnak ka rak kalmi zei thil paoh hi phungthluk bia pariat phungchimtu pariat paruk te aa lam te um te. Cucaah hna pawl hi lam tein sual lam tein an kal dih. A lam tein an kal i sual lam tein an kal i tawh ai kharmi pawl kha an i ong dih ko. I hina Bible hleinga kan kal dingmi phun hleinga kan kal dingmi hi harnak a tongmi lawng te an si. An lungre a thei i rawl ulnak an lut. An thin a phang i thlacamnak an lut. An thin a phang an thlalau i thangṭhatnak an kal. Kha. Cucaah thlacam rawl ul thangṭhatnak hi a van a sang i a lungre a thei i harnak a tongmi hna ti si ti kotka ai kharmi hna caah a si. Cucu zeitik ah dah cu an vansannak an harsatnak cu ai on ti ahcun rawl ulnak an luh tikah thlacamnak an luh tikah thangṭhatnak an luh tikah tawh timi cu an cu tawh cun an on thlacamnak in cu tawh cun on thangṭhatnak in cu tawh cun an on rawl ulnak in cucu cu a fiang tuk. Kha kan rak zoh hna la te zei lam in dah thla an cam le zikin nan kal. Okay, ni 40 rawl ulmi hna pawl kan van zoh hna. Ni 40 rawl ulmi minung pathum an um. Kan Bible cu chungah Jesuh Khrih Luk pakhat Luk a ngan pali pakhat pahnih ah Jesuh Khrih cu ni 40 le zan 40 rawl ul te kha ziah rawl ulnak in a kal. A pa ministry ot ai tim. Vawlei a rat chan ot ai tim. Mission a neihmi ot ai tim. A pa business a tuah te khawh. Cu ruangah rawl ulhnak a lut hmasat a biapi tuk. Rawl ulhnak ah hin thla a cam chih ti hi fiang. Hi rawl ulh thlacam a kalnak hin hla zong a sa la ti hi piang. A pathum ten Jesuh a kal ti fiang. Kan Bible nih record lo. Hi pathum hi ai ṭhen lomi an si. Rawl na ul ahcun a lulu thlacam a fiang. Kha. Rawl 20 le thla ka cam nan ti le thangṭhatnak nan tuah lo ka theih. A pathum bak i kalmi si kan Laimi nih thangṭhatnak kan tlolh. Rawl lawng kan ul i thla lawng kan cam. Thangṭhatnak kan tuah ti lo. Jesuh Khrih ni 40 rawl ul i thla cam thangṭhatnak lut ti fiang. Cun First King hleikua pakhat pakua hin Elijah he ni 40 le zan 40 rawl ul ve. Cucu zeitikah ram kha ruah a sur lo i cu ahcun tlang ah a va kai i a vai thup. Jezebel ti si kha cu nu nih kan thah in a kawl i a ṭih i a va zaam i tlang cungah a vai thup i cu ahcun a vai thupnak ni 40 le zan 40 kal. Cun Moses hi ni 40 le zan 40 kal i vei hnih a kal. A vei khatnak kha nawlbia pahra kha te tlang cung a va laknak ah khan a va kai i mah kha zawn ah khan ni 40 a va ul. A pahnihnak kha kha lung a van putmi kha a khuai dih caah vei hnihnak ah Pathian nih auh ṭhan i a vei hnihnak va kai ṭhan i vei hnih ni 40 rawl a ul i cuticun Moses hi um. Ni 40 ulmi hna pawl te le an ulnak kha sual lam an nei cu sual lam nei lo an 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 ul lo ti kha fiang. Pahnihnak ni 21 rawl ulmi hna minung pathum kan zoh hna la ni 21 ulmi, ni sarih ulmi, ni thum ulmi, Daniel hi ni 21 rawl ulnak kan hmuh i vegetable in a kal i cu hnu ah a vei hnihnak kan hmuhmi cu three time a day pray and give thank ti nikhat ah vei thum bak thla cam i lawmhnak bia chimmi si ti fiang. Hi ka zawn keep thank ti keep thank ti cun lawmhnak bia chim kha si ti thlacam lawng kha si loin lawmhnak bia chim kha Pathian kha a thangṭhat ti khawh seh, thangṭhatnak a tuah ti fiang, hla a sa ti fiang. Te cucaah Daniel hi 21 a kal i cu hnu ah ni thum three time a day ke ti ni khat ah vei thum lengmang thla a cam i cuticun rawl ulnak tuahmi si. Cu ruang dakaw Daniel hi chiandeih thong chung a luh hna zong khan Pathian nih vancungmi in chiandeih pawl kha an kaa phih hna kha. Chim duhmi cu rawl ul thlacamnak le thangṭhatnak nih khan kotka kha nawn i ai kharmi kha nawn i ai ongmi hna zong an khar hna ti kha fiang. Pahnihnak Samuel kuat hnih 12 16 ah hin David siangpahrang pa khan ni sarih bak rawl ul ve. I a rawl David siangpahrang pa a rawl ulnak hi ka ni sarih lawng kha lang i a fapa a zawt i a thih tikah khan ni sarih rawl ul i Pathian sin khan a fa nunternak ding caah khan thla cam ti ka fiang. I a fa tu nung loin ka zawn lei ah khan ka kal ahcun tampi chim ding ka kha ka lei ka lut ti la lo. Lamkaltu ngan pakua hme pakua hin Apostle Paul ka ti. Apostle i zultu si lo. Zultu an i dang te. Disciple an i dang, apostle an i dang. Paul nih hin apostle ai ti, disciple ai ti lo. Kha atu kan Laitlang hna khin disciple hei ti bantuk min kan i bunh len ki. Jesuh zultu an i dang. Jesuh nih a auhmi hna an um i a thlahmi hna zong an um. Jesuh nih a thlahmi hna, auhmi hna pawl kha a nun lio i thlahmi hna kha te zultu 12 a auh hna i a zulhter hna. Kha khan a thlahmi hna an tampi, 72 hna thlah hna kha kana kan tlau thai kha an tuanbia hmuh si ti lo. Chim duhmi cu Apostle Paul hna te auhmi thlahmi si cu 12 auh hna i pakhat kha a sin pit lo caah Jesuh nih auh ṭhan. Zultu ai tel lo, thlahmi si ti fiang. Kha khabang hna zong kha te evangelist pastor te kan si ah thlahmi man si, Jesuh zulmi man si ti khabang hna zong kha ruh awk an um. Kan Laimi nih khan zeikhi thei hua lo kan tongh lengmang mi, kan zoh lengmang mi, kan sak lengmang mi ka ti mi ka rak chuak. Sual lam thei lo i kan tuah mi ka rak tam tuk. Hi kha ruangah sual lam kha thei hna si lo te. Okay, ca kan ni 21 ulmi, ni sri ulmi, ni thum ulmi sual lam an nei ti. Hi pawl hi ni thum hi rawl zong ei lo, ti zong ding bak lo in ka khan a um. I an i thum dih hnu ah Ananias an timi nih a kut a lu cung a rak chuan i a mitcawt hna kha rak tla i kha pak khan ai thleng te. Takhan cun Thiang Thlarau fill with the Holy Spirit te, Thiang Thlarau kha a cungah rak ṭhawng ngai in rian rak ṭuan te i kha ca khan rawl thlacam thangṭhatnak ah sual lam an nei. A lam te an um, kan a lam te kan theih hau. Okay, phun dangdang thlacamnak ka ti ka phun nga in ka van ṭhen ṭhan i hi ah hin Mathai 17 18 21 cast out demon by fasting and prayer ka ti. Hi ka zong ah hin Jesuh nih khuachia kha a sik hna, a ṭhawl hna an chuak. Kha hlan ah khan zultu pawl nih rak ṭhawl hna, an ṭhawl kho lo. Jesuh sinah khan ziah kan ṭhawl khawh lo an ti. Hi bantuk cu rawl ul thlacamnak lawng nih a ṭhawl khawh ti. Cucaah rawl ul thlacam thangṭhatnak a kalmi lawng nih khuachia hna rak ṭhawl khawh, rak dawi khawh a si. Judah phun chung i high priest pawl kan ti la cu ti, anmah phung i an ṭihzahmi hna biaknak lei i ai telmi pakhat pa hna kha Jesuh min in khuachia dawi ve hna kha. Khuachia tu a dawi kho maw dawi kho lo, khuachia tu nih an rak phomh i angki lo bawng belo inn ah a lawi kha ti. Kha bang hna kha mi zeidah si ti fiang cu rawl ul bal lomi, thla cam bal lomi, thangṭhatnak a tuah bal lo i pipu hna Khrihfa an si ti pat Khrihfa rak si a tuahmi si ti kha fiang. Cucaah demon pawl, unclean spirit pawl kan ṭhawl khawhnak, kan tei khawhnak hi prayer and fasting a si ti kha Jesuh bak nih zultu hna kha ya nan ṭhawl khawh lo, hi bantuk ṭhawl khawhnak cu nan ṭhawl khawhnak ding cu rawl ul thlacam u ti kha si ko. Khattalei chim ahcun. Cucaah thlacham sawsawh lawng khan khuachia dawi khawh an si lo. Rawl ulmi, thangṭhatnak tuahmi, thlacammi kan si hau a pathum te kan kal lawng ah kan tuah khawh ti kha fiang. Hika cun Ek lamkaltu 4:31 ah all filled with the Holy Spirit ti zultu pawl kha inn pakhat chungah thla an cam i ti cu an cam lio cun Thiang Thlarau kha an cungah a tlung i ṭhawng ngai in Pathian bia khan chim boldness tein Pathian bia khan aupi ṭhan ti. Cucaah Thiang Thlarau conak ding, Thiang Thlarau ṭhawnnak kan conak hnga ding ca hna hin rawlul thlacam thangṭhatnak luh tikah hin hi pawl hna hi kotkai kharmi kha ai ong i an rak ra. The pray go up ka timi khi ti. The pray go up thlacamnak van a kai tikah thangṭhatnak van a kai tikah rawl ulhnak in tawh kan on tikah van kotka nih hong i Thiang Thlarau kha rak ṭum ti khawh, vancungmi kha rak tlum ti khawh ti Pathian ṭhawnnak rak tla ti khawh ti. Cun ek a ngan 16 23 24 26 23 in 26 karlak hi li ai hnin ti Paul le Silas kha thong chung um tikah thla an cam i thangṭhatnak an tuah ti si ka ti. I thong chung an um i a fiangmi cu thla an cam na ti fiang thong an um. Cu thla an cam pin ahcun thangṭhatnak an tuah i an thong kotka rak tla ti kan hmu kha. Cu thlacam rawl thangṭhatnak hi tawh an si. Cincik an tla tawh ai kham in ong te. Second King a ngan pakul pakhat in paruk karlak Hezekiah kha a zaw i profet pakhat kha in a rak rai te na thi la ti a rak chimh tikah Bawipa lei ah ai mer i thla cam i Bawipa nih kum 15 a chap chap ti zong kha kan hmuh. Cucaah thlacam rawlul thangṭhatnak hi kum nunchan saunak zong a si. Nunchan saupi nun na duh maw? Rawl ul lengmang. Rawl nu ul thla dam thangṭhatnak na tuah tikah na thlarau ai nuam i na thlarau a dam i na taksa zong khan dam ti kha fiang. Cucaah rawl ul thlacam thangṭhatnak hi nun khuasaunak zong si. Kan cincik pawl, kan lihchimnak, biachiachia kan chimnak pawl khan kan tla. Video chiachia ṭhalo pawl kan zohnak kha zoh ti lonak an si. Kan ngeih lengmang mi thawngchia pawl kha thawngṭha ngaihnak, thawngṭha chim ngaihnak hna hman khawh an si ti. Cucaah to ai kharmi, ai ongmi, onnak le kharnak pawl an si ti kha zakhat ah zakhat proof khawh an si ti kha fiang. Ok, ka rak lan rih lai. Ram le miphun caah thlacammi hna pathum ka ti. Ram le miphun caah thlacammi Nineveh khua mi hna le Ezra le Judah mi hna le ti Jehoshaphat tuanbia khan kan hmuh. Hi atu kan ram hna hi ram rawk taktak ah rak cang i Thantlang hna cu kan chuahtak dih ti kan theih lengmang mi. Cucaah ram le miphun thlacamnak hi hmun thum ah kan hmuh khawh ka hin pakhatnak ah Ezra le Judah mi pawl cu hrawh dih an timh hna tikah rawlul thlacamnak an lut i cuticun kan Pathian nih a ram le miphun kha a sep ṭhan hna tinak kan hmuh. Nineveh khua pawl kha ti Pathian nih Jonah a thlah i tuhnu ni 30 ah lungthlennak nan tuah lo ahcun ka hrawh la tiah va chim hna tikah an zaten minung lawng an si lo, an saṭil hna zong kha rawl an pe hna lo te ti lo rawl lo bakin an saṭil hna zong kha rawl ulhnak an lut i hina rawl ulhnak hi ani an record lo ni zeizat dek an kal a fiang lo. A tlawm bik ni thum a si ti cu fiang. Zeicahtiah a pakhatnak ah an siangpahrang pa bak kha a puan a thleh i buri a phurh i rawl thlacamnak a lut colh. Khakha an hmuh tikah upa pawl nih an ram ah thawng an thanh i siangpahrang pa min rawl thlacamnak tuah cucaah rawl thlacamnak kan lut hna lai an ti. Kha thawng an thanh i siangpahrang pa an hmuh i nikhat ni hnih si ti cu fiang. Cucaah ni thum cu rawl an ul ti fiang. Minung lawng rawl un lo ti le rawl an still tiang rawl ulnak thangṭhatnak thlacamnak an lut i Nineveh khua minung ting zeizat dek an um ti kha ti a tang hin um ka van zoh ṭhan te lai. Kha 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 kan Pathian nih hrawk loin a ngeih thiam ṭhan hna ti kan hmuh. Second King a ngan pathum a hme panga 24 cun chanrelnak kuat hnih pakul pakhat in 23 tiang han mah hi Jehoshaphat hi phun hnih ah rawl thlacamnak thangṭhatnak kan hmuh. Pakhatnak Second King hi Jehoshaphat cu a ral siangpahrang pathum nih tuk dingah an rak rat hnawh i a lungre a thei, tuah ding thei lo. Cucaah thlacam rawl ulhnak a lut, thangṭhattu pawl auhnak hi thangṭhatnak a tuah i cuticun a tuk i a rak rami pawl kha an zate anmah le mah an i tu i ral teinak nganpi a hmu. This is amazing Jehoshaphat hi experience a neimi mah hi a vei hnihnak hin ral tuk ah kal hoi i cu ahcun saṭil pawl caah ti din ding an nei lo i zeihmanh a zuan hnawh lo experience an nei cangmi si caah cu experience bak cu a hman i prophet a kawl colh. Prophet kaan um lo maw ti Elisa kha rak Elisa khan vau i cu tikah Elisa nih ṭingṭang tum thiam pawl van au hna u a ti i Elisa nih prophet pakhat pi nih cun ṭingṭang tum thiam au hna zei sullam dah ka chim mu thangṭhatnak an lut music an tum thangṭhatnak an van tuah ciammam cu Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa ṭhawnnak cung rak tlai cuticun ti kha a thaizing ah prophet a piuh hna thaizing ah ti kha a rak luang ti din awk an nei ṭhan. Le cucu chim duhmi cu thlacamnak le rawl ulhnak le thangṭhatnak an luh tikah te kotka ai kharmi khan ong ṭhan hi. Cucaah ram le miphun miphun thlacamnak ah hmun thum kan hmu i a biapi taktak atu ah kan ram caah lang ngai in thlacammi pakhat ministry kan hawi international gospel ai timi hna tu hote dan siama ngundoi sunglan pa nih an dirhmi ministry khi te khi hna khi tu ram le miphun caah thlacam in ministry pakhat a kan dirpiakmi an si. An cungah lawmhnak tampi kan nei. Kei zong nih pumpak in ka ministry min in lawmhnak bia kan chim na ṭha tuk kal peng u. Zeicahtiah Bible hi um bakmi si. Kan ram ai thlen khawh nakhnga ding caah kan miphun caah rawl thlacam thangṭhatnak hi kan tuah awk a si. Tu tiang hi kan National Day, Chin National Day tu cu kan ram pumpi in kan tuah i ti. Thlacamnak hna hi tuah ṭi kho hna sila ṭha tuk hnga. Minung pakhat nih van kan hri u law tuah khawh ding ah ka hmu kei. Kan tuah bal i ka theih lo maw si hnga? A si sual cun rak ngaithiam te u law te hi bang hna hi tuah kho si law. Kan ra kan ram tein cu ni cu thla khi ram le miphun caah ni khat maw ni hnih maw ni thum maw rawl kan kul hna la tiah hin ni than hna van kan hruai law tuah hna si law kan duh piak tuk hna. Anan tuah cang sual ka theih lo cu rak ngaithiam tu. I'm so sorry. Bible i um bak mi si. Okay, dang ka rak kal rih lai. Kha cucaah rul thlacamnak kha zei lam in dah zei caan ah dah amah duh ning in thlacam rawl thangṭhatnak hi a lam tein um. Kan Pathian nih hitin thla cam u, hitin thangṭhatnak tuah u, hitihin rawl ul u tiah duhmi thangṭhatnak le rawl ulnak thlacamnak hi um. Cu cu tampi kan theih lo tikah Bible kan study lo tikah kan tlolhmi um. Cucaah cun mah te cu ka zawn ah hin a lam a caan amah duh ning te kha Bible te kha man rel ta la ti kiss me. Phungchimtu pariat paruk zei thil paoh hi zei caan ah dah zei lam in dah tuah awk an si ti an um cio ti. For there is a time and a way for everything. Zei thil paoh a lam te um. Cucaah a lam te in an um caah a lam tein a sining te a lam te thla kan cam hau. A lam tein rawl kul un hau, a lam tein thangṭhatnak kan tuah hau, a pathum tein. Johan Johan kuat khat a ngan panga hlei hlei nga hin amah duh ning in ti amah duh ning in kan hal ahcun kan halmi paoh kha a kan pek hrimhrim lai ti kha kan zumh caah Pathian cu ṭihnak zeihmanh um loin kan fuh ngam, kan hal ngam te. Cucaah Pathian thil na hal tikah, thla na cam tikah amah duh ning tein na cam hau. Amah duh ning tein na hal hau. Amah duh ning tein rawl nul hau. Amah duh ning tein thangṭhatnak na tuah hau. Thlacamnak na kal zongah, rawl ulhnak na kal zongah, thangṭhatnak na kal zongah, na thangṭhatmi pa, na halmi pa nih a duh ning kha na theih hau. Cuti lawng ah cun a lamte na kal tikah a uak a ummi si. Cu a lamte cu kan rak zoh hna lai ti. Part 2 he part 3 he kan rak peh hna lai. Zei lam in dah kan tuah awk si, zeitin dah kan tuah awk si. Tu kha lai in ka rel. Johan a ngan Johan kuat khat a ngan panga pali ah amah nawl kha kan ngeih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh ti kha. Zeitik ah dah na halmi kha na hmu tawn lo? Amah duhning na hal lo. Ziah na halmi kha na ngah lo. A nawl na ngai lo. A chim ningin na tuah lo. A duh ningin na hal lo. Cucu cu fiang tuk ko te. Pathian duh ningin kan tuah lo tikah, a duhmi kan tuah lo tikah, a duh ning tein kan hal lo tikah, a lam tein kan tuah lo tikah kan thlacam kha theih ko nain a kan let lo. Kan rawl ulhnak kha a kan hmuh ko nain a kan let lo. Micheu cu rawl kan ul i phorhlawtnak in kan ul ti khawh. Micheu cu thangṭhatnak kan tuah i praise and worship kan ruaimi hmai dir duhnak in kan dir sawsawh ti sawh. Inn ah thangṭhatnak veikhat hmanh mah te lawng neih bal lo i Sunday lawng praise and worship hruai hi ti bantuk. Thlacam the thangpi au i inn i mah te lawng thlacamnak neih bal lo ti bantuk kha. Cucaah kan tlolhmi a tam tuk. Pakhatnak, pahnihnak kan mit i pathumnak kan kal tawn. Cu tikah kan thlacamnak kha kan ngah tawn lo, kan hmu tawn lo ti. Cucaah thlacam rawl ul thangṭhatnak hi a lam tein um. A duh ning tein kan tuah a hau. A nawl kan ngeih hau ti. Khi ka rak lan rih lai. Mak a ngan 11 24. Thlacam in nan halmi paoh kha kan hmuh cang tiah zum law nan hmuh ko lai ti. Kha. Thla na cam tikah na halmi kha na zumh bak la. Ka dang ah James pakhat panga masi panga hrawng ah a tang han um ko rua ka ti ka van kah ṭhan te lai. Believe not doubt ti. You must believe not doubt timi cu lung awṭawm lo i um i zumh bak kha. Thla na cam i na halmi bak kha na zumh bak hau. Na zumhmi cu hal lengmang ti ding si lo. A cheu cu thlacam kan ca i a thla hna thlacam kan ca, a kum chung hna thlacam kan ca, thlacam group ah. Ya na cah lengmang na zum lo cu. Hnabeiseinak na nei. Lung awṭawm in num ca a ka pe rih lo hi na hal lengmang. A ka pe rih lo hi na hal lengmang. Khakha zumh lo si. Belief system ah kan rak lut ṭhan te. Oh, it's very very important. Belief system i ka luhnak subject kalnak kip ah belief system hi ai tel dih. Kha cucaah zeidah ka zawn thlacamnak kan tlolhmi kan zum lo. Na zumh lo caah na thlacam kha na ngah lo ti khawh. Amah duh ding tein na hal lo caah na ngah lo ti khawh. A nawl na ngaih lo caah na ngah lo ti khawh. Na lai phung sining in thla na cam tikah na ngah lo ti khawh. Na lai phung lam in, na baptit phung lam in bulletin nai suai thangṭhatnak na tuah i cucu kan Pathian a cohlang lo ti khawh. Cucaah amah duhning te thlacam, amah duhning te rawl, amah duhning tein thangṭhatnak tuah kha kan Pathian sin a pha i cucu a kan fialmi, cucu kal kan i timmi, cucu kan aupi dingmi, cucu kan study dingmi te, cucu kan cawn dingmi. Hei ka rak kal rih lai. O Jem a ngan pakhat a hme paruk. When you ask, when you pray, you must believe and now doubt, not doubt. Thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim la ti. A ka pe hnga ma pe lo hme ti lungawṭawm um bak kha duh lo. Na zumh bak la i hal lengmang ti lo ding. Thaizing ah an pek khawh. A hmai zara an pek khawh, a hmai thla an pek khawh, a hmai kum ah an pek khawh. Kan Pathian ka cu ni cu thla ka pe ti awk ṭha lo, phut awk ṭha lo, amah nawl si, petu si, a kan lettu si. Cucaah lungsau te tu in kan hngah hau. Part 2, part 3 a tam deuh in hi pawl kan kal te la. Atu hi shortcut in a biapi deuhmi tete pa tuan i kan kal dingmi a van kan hruaitu ding pawl kha ka rak chim chungmi si te. Part 2, part 3 a tam deuh in hi pawl kan kal te la. Okay, dang kan kal lai. Bawipa thlacamnak Jesuh nih thlacam a cawnpiakmi hna ka te kha ti. A hram thawk ka van kal cang, ka nolh ti lai lo. Bawipa thlacamnak kan cam lengmang mi hi mizei pawl cammi dah si? biakinn ai pum bal lomi, mizei pawl cammi dah si, thlacam a thiam bal lomi hna, thlacam a chimhmi hna pawl thlacamnak seh ai otnak a hrampi kha hitihin thla rak cam u ti, hitihin cam u ti, rak cam lengmang u ti lo Jesuh nih tihin thla nan cam awk a si ti. It's one time a chimh hna. Tihin forever ti lo khabang hna zong kha rua ding um te. Thlacam a thiam lomi hna, thlacam bal lomi na chimhmi thlacamnak si. Na fa cu kum hnih kum thum a si, thlacam na chimh i khupte na bilter, tite na tlaihter i mit na chinhter. Khi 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 a van upat ah atu a ti lai ka zum lo, zeicah a thiam lo in rak chimhmi si. Cucaah hi Bawipa thlacamnak hi tuah ti hlah u ka ti lo. A tuah dingmi na si maw? Mi zei ah dah nai tel te? Are you believer or krawng kan rak lut hoi chan sual ah khatiang kan sal ka puan kha van i theih palh te hlah u law. Bawipa thlacamnak a cam dingmi minung ah khan nai tel maw? Khrihfa na sinak kha zei can dah si cang te? Believer na sinak kha zei can dah si cang? Vei zat remrum dah biakinn nai pumh cang te? Hi hna pawl cu thlacam bal lomi, rawl ul bal lomi, thawhlawm a pe bal lomi, biakinn kal bal lomi, survorh i zan khuadei survorh i rak lawi i an nga an nupi lam fal an zuar an nih cun it zan le an kal ṭhan khana pawl thlacam Jesuh nih a chimhmi hna thlacamnak a si ti kha a ratnak le a hram te kha khoi dai ot i zei bantuk mi pawl hman mi dah an si timi te kha ka van hrilhfiah ta. Jesuh cu thlacamnak phun li kan zoh hna lai. Jesuh cu Pathian a si ti kha kan chim lengmang. Jesuh kongah pa tuan in part sik tiang ka chim. Cu Pathian cu nangmah le keimah thlan duh vawlei ah taksa na ra i taksa nangmah le keimah bantuk te um ve caah thla a cam i rawl a ul i thangṭhatnak a tuah ve ti hi a fiang. I Jesuh nih ka zawn ah a thlacamnak te ni 40 bak rawl thlacamnak ah a lut ve. A pa rianṭuan ai ot tikah Matthai 14, Mark pakhat, Luke 21, John pariat ahcun he was there alone amah te lawng thlacam kha cawn awk a ṭha tuk hi Jesuh thlacamnak. Amah te lawng bak thlacam ah kal lengmang. A zultu pawl hna kha ai zulter hna i zanrian ei ai pheu colh Olive tlang ah kal. Amah te lawng kha. Cucaah mah te lawng thlacam, mah te lawng rawl ulh, mah te lawng thangṭhatnak tu hi cawng hna sih. Kei hi ka zawn ka rum hi keimah te lawng bak rawl ka ul, keimah te lawng bak thla ka cam, keimah te lawng bak thla ka. Cuticun kumpi kum hra leng kum cang. Ka experience hihi van cawng vial Jesuh nih tuah bak mi si hi. Atu kan lai le te pahnih pathum rawl kan ul i piatana kan tong tawn khi tampi. Lai lei pawl a bikin na nupi kha rawl ul thlacam ah kal kha ho he dah an kal hna kha van thei van hlat cang. Na vapa kha rawl ul thlacamnak kal mezei he dah an kal ti bang hna kha van hlat cang. Piatana tam tuk kan Laitlang kan tong. Te cucaah mah te lawng kal hi ṭha bik. Mah te lawng Pathian he caan lak ṭha bik. Cucaah Jesuh amah te lawng kal lengmang cu. Ni 40 kal zong ah amah te lawng ba kal. A pa rian chun a ṭuan zan khuadei thlacam amah te lawng kal. Zultu ai kalpi bal hna lo. This is amazing. Te Mathai 26, 44, Mark 14, 32, Luke 22, 39 ah Gethsemane dum ah thlacam i vei thum tiang Jesuh thlacamnak kan hmuh. A sau bik thla na cam tikah vei thum tiang hal khawh si tinak si Jesuh nih tuahmi ti. Jesuh nih ka nawl ka cawng u ti, Paul nih ka nawl ka cawng u ti. Cucu cu kei zong ka cawn ve i Pathian ka thil ka hal tikah keimah ca ka hal tikah thlacam an ka ca i khal tikah vei thum cung ka hal lo. Ka hal vei thum kha ka zumh bak cu te cung kal i zei tikah dek a va pek te hna ka thei lo, zei tikah a ka pek a ka pek ka thei lo. Chim duhmi cu Jesuh nih vei thum bak thla cam u ti chim lo, natein vei thum bak a kal i ka nawl ka cawng u ti caah khan ti vei thum pin hna zong kha thla kan cam lawk hna zong ka si. Hi ka cun Mark 8 22 25 hin Jesuh lei his hand on his eye again ti. Hihi Bethsaida tibual i mitcaw pa Bartimu kha si. Jesuh nih thla campiak i Zeital na hmu maw ti Bawipa minung ka hmuh hna te thingkung bantuk khin lo ti le cu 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 thingkung bantuk an lo ti Jesuh nih khan a kut a chuan i thla campiak ṭhan hei ti ko si ti vei hnih thla campiak. Cucaah veikhat thla cam i a tling lomi kha na lungdong hlah Jesuh man nih vei hnih a cam cam ṭhan ko cam ṭhan ko. Jesuh man nih vei thum Gethsemane dum a thla cam nolh ṭhan ko. Vei thum tiang tal kha cu thla kan cam a cam ko na kha kha a lam a sining kan Pathian duhning a nawl ngeih thlacam a kan lehnak ding sual lam pawl cu ma cucun si cu. Part 2 part 3 ah tam deuh kan rak lut te lai te. Ke Jesuh thlacamnak Jesuh hmanh i thlacam i rawl ul caah nang le kei chin chin cu thlacam le rawl ulnak le thangṭhatnak kan kal herh ti hrim ka a fiang. Mah te lawng thlacamnak ah ti he was there alone caan a va hmang tawl Olive tlang ah aho he Pathian he Pa he amah te lawng caan a va hmang tawn. A tawinak kan kal lai. He was there alone. Jesuh amah te lawng thlacamnak he hmun li ka van kah. Mathai 14 23 ah hin mi kha a tlunter dih hna hnuah Jesuh cu thlacam awkah amah lawng in tlang ah khan a va kai tawn ti. Amah te lawng a pa sinah caan a va la tawn. Nangmah te lawng Pathian sinah thlacam rawl ul thangṭhatnak tuah ding kha ka van in sawm. Mark Mathai khuan Mark a ngan pakhat 35 hmun kiang ah ti. Zingka tein Jesuh cu a tho i khualeng hmun kiang ah thlacam awkah amah te lawng in a kal tawn te. Cucaah hmun kiang hna hnawh lonak te ah dai te um khawhnak cu zei mah te lawng kalnak kha si. Crowd mipi lakah khan si lo. Cuti siah group in nu pawl thlacamnak kan cam ti lo ro kun tinak sama si lo. Mah khi hlan ah khan nangmah te lawng rawl ul thlacam thangṭhatnak tuah ding kha ka ponh cawn dingmi ah kan sawm duhmi hna si. Mark Luke a ngan 20 le kha 37 Jesuh cu biakinn ah khan mi kha a cawnpiak hna i zanlei paoh ah leng ah a chuak i Olive tlang khan a va riak tawn ti. A ministry a mission pi a tuah khawh bakin amah te lawng an zultu a pheu hna, mipi a pheu hna, tlang ah va kai lengmang i cawn hna si mah te lawng caan lak. Thaizing thawng chim ding na si kha nangmah te lawng caan la. Crusade tuah ding na si kha nangmah te lawng caan la. Thaizing interview tuah ding na si kha rawl thlacamnak ah nangmah te lawng caan la. Oh, glory to God. Kan Pathian sunparnak ca si ko te ṭha tuk hringhran. Johan a ngan pariat a hme pakhat pahnih ah Olive tlang ah a kai. Jesuh cu Olive tlang ah khan amah te lawng in a hung kal. A thaizing zingka te ah biakinn ah cun a kal ṭhan i mi zapi cu a cawnpiak hna. A thaizing a chim dingmi, a thaizing a tuah dingmi vialte kha zan a pa he hmun caan a va lai kha i a theihmi, a chimmi pawl kha a va tuah. A pa duhnak in a tuah, a pa chimmi kha a tuah, thlacamnak i a va kai i a hmuhmi kha tuah, rawl ulnak i a va tonmi kha a chimmi a tuah. This is amazing. Cucaah cawn awk a ṭha tukmi. Kanmah te lawng thlacam rawlulh thangṭhatnak a lut hna si ti. Okay, dang kal lai. Mark 8:22 The blind man atu i mitcaw pa tuan i tawinak ka van chimmi kha si. Jesuh nih ka hin vei hnih thla campiak i zeizong vialte ka fiang tein a hmu. Cucaah veikhat thla kan cam ah kan hmu lo te lungdong hlah u, cam ṭhan hna si ti. Jesuh hmanh nih vei hnih thla cam. Ka zawn ah hin Gethsemane dum ah thlacamnak vei thum bak thlacam i a va kal. Hika zawn thla Jesuh thlacamnak in a lungre a thei ti. Jesuh cu a ngeih a chia i a awlok a chong. Jesuh kha awlok a chong, a ngeih a chia kha. Zeitik caan ah na thlacam ah lu na herh, na ngeih a chiat caan ah, na lawk a chon caan ah, tuah awk na theih lo caan ah. Laimi cu kan lungre thei, kan heartbroke i zeidah ka ti, zu kan ding. I zu kan ding, zu kan ri, piatana chuak chinchin, ai chap chinchin. Leng ah mi he kan vai vua inn ah kan lawi i kan nupi le kan va le kan fa le piatana kan chuahpi hna. Kha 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 Laimi nih kan hman taktakmi Jesuh lungretheih caan ah ngaihchiat caan ah tuah ding thlacam rawl ulhnak ah thangṭhatnak ah luh ding ka secret ngan bik mi tuah ding thei lo ah rawl thlacamnak thangṭhatnak ah lut na si Na va na san tikah rawl thlacamnak a lut hna seh. Dawr na ong, ai kharmi na ong, ai ongmi na khar. Onmi khar cu zeidah si hnga? Hna kan hnawh kho dingmi an rat tikah kan cu tikah ai khar an rak kan hna in kan hnawh kho ti lo. Hei ti khi si la cu. Ke kha cucaah zei ruang ah dah thlacam rawl ul thangṭhatnak tuah kan herh? Biapi taktak. Rawl na ul bal lo, thla na cam bal lo, thangṭhatnak na tuah bal lo. A ruang um. Cu bantuk cun thla hi zei ruang dah cam kan herh? Thangṭhatnak hi zei ruang ah dah tuah kan herh? Rawl ul hi zei ruang dah kan herh? A herh rua no option bak si. Cu ruangah Jesuh bak nih hin no option bak in rawl thlacam rawl thangṭhatnak a kal cu. Atu ka van chim pawl kha minung 15 ka ti. Minung 14 an si Jehoshaphat kha vei hnih a ka chiah i 15 ti. Hi hna pawl zoh hna tikah a lungre thei a van a sang i tuah awk thei lomi pawl lawng te kha thlacam rawl ulh thangṭhatnak a lut dihmi an si ti ka fiang. Kha cucaah zei ruang dah rawl ulh na herh? Ṭihnak na neih tikah, phannak na neih tikah. Zei ruang dah ramca rawl kan herh? Kan ram a harsa. Hi caah family rawl kan herh. Kan fale hawi an lo lo, hawi an tluk lo. Zu an ding phe na ka. Ti kha tikah nu le pa rawl thlacamnak thangṭhatnak kan luh hau. Khi tikah dawr an ong, kotka an ong, kotka an khar. Okay, zoh hna si, zei ruang dah rawl thlacam kan herh? Adam le Evi hi zoh hna tikah thla an cam bal lo ti fiang, rawl an ul bal lo, thangṭhatnak an tuah bal lo ti fiang. Cucaah minung hi Pathian nih kan ser tikah rawl ul dingah kan ser lo, thlacam dingah kan ser lo, thangṭhatnak tuah dingah kan ser lo ti a fiang. Eden dum ah minung a sernak mah hi pathum an kalpi lo. Zeicah the holy play thlacam hau loin Pathian he an i hawikom. Thangṭhatnak hau loin automatic in hawikomnak an tuah khawh. Rawl ul loin hawikomnak direct in an tuah dih khawh. Who told you that you were not? Eh, hi cu tam tuk cin sik ka chim cang. Ka rak lan la. Kha. Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i khuazei ah dah na um tiah a ti. Mipa nih cun dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si kha ka thin a phang i kaa thup ti. Kha. Evi le Adam hi thingthei nei hlan ah an thin a phang bal lo, an i thup bal lo ti a fiang. Thingthei nei hlan ah rawl an hau bal lo, thlacam an hau bal lo, thangṭhatnak an hau bal lo ti hi a fiang. Thingthei an ei bak in an thin a phang i an i thup ti fiang. Kan tam tuk word bia hman khawh a si. Minung Pathian a kan ser tikah hin thlacam hau lo, rawl ul hau lo, thangṭhat tuah hau lo, sermi kan si ti fiang. Ya sia hi vialte minung hlei ngai zia rawl an ul thlan cam le thangṭhat an tuah ve ti fia ti kha biahalnak um tikah ti a fiangmi cu Genesis ka zon Evi le Adam nih thingthei an ei bak tein ṭihnak an nei, phannak an i thup ti fiang. Cu ruangah Evi le Adam hrinsor a simi vialte nih thinphannak a nei lomi kan um lo, thlalaunak a nei lomi kan um lo ti fiang. Cu ruangah cun rawl ulh kan herh i thlacam kan herh i thangṭhatnak hi kan herh ti fiang. A kan ser lio ah khan cun kha pawl hau lo na kan ser caah Eden dum ah mah hi pathum hi um lo. Thingthei a nei hnu in a van i awtmi ti fiang. Cucaah ka ponh kha what I found it zeidah rawl thlacam le thangṭhatnak ah ka study nak ka hmuh a luan ciami kum hra leng ka experience na zeidah ka hmuh ti ahcun thingthei ei hnu i a haumi an si. Misual kan si hnu i a haumi an si ti fiang. Part 2, part 3 ah ka rak kal tikah tam deuh in Bible ka rak rel lai i kan rak kal te la. Okay, ka zawn i tu chun i ka kal dingmi tu kan va kal. Okay, Jesuh Gethsemane dum thlacamnak. Ya Jesuh hi Gethsemane dum ah thlacam ah khan a lu, zei ruang dah lu hnga sual lam nei kan van rel la. Jesuh cu Gethsemane an timi hmun ah khan Peter le Zebedee fapa pahnih he khan an kal. Jesuh cu a ngaih a chia i a awlok a chong. A ngaih a chia i awlok a chong. Zei ruangah dah thlacamnak a lu na herh, rawl ulhnak a lu na herh, thangṭhatnak a lu na herh, ngaihchiat caan ah, awlokchon caan ah Jesuh nih rak tuah te dingah hmanthlak a kan tuahpiak ta te i cawn ding a kan tuahpiak. Khoi man Jesuh a lungre thei a ngaihchia khoi hmanh kal lo thlacamnak bak a lut. Cucaah kan ngaihchiat kan thlalau caan ah rawl thlacam thangṭhatnak ding kha Jesuh na kan cawnpiak. Ka zawn na tangah hin Jesuh nih cun a kaltak ṭhan hna i a vei thumnak thla va cam ṭhan. A chim mi kha a chim ṭhan. Hi ka zawn han a lai te hin pakhat Jesuh na chimmi pakhat te ka hin Hi thlacam vei thum a kal khan zultu pawl kha an rak hngilh an rak ei tak kha te. Cu tikah Jesuh nih timi hna cu tukforhnak chungah nan lut nakhnga lo tho law thla cam u ti hna. Cucaah ka rawn ah pahnih puanh pahnih ka van ka duhmi cu tukforhnak chungah kan luh nakhnga lo ding caah thlacam rawl ul thangṭhatnak kan herh ti fiang. Thlacam bal lomi, rawl ul bal lomi, thangṭhatnak tuah bal lomi na si ahcun tukforhnak chungah cun Satan nih cun na duh paoh in an tuah khawh ti fiang. Zawtnak an pek khawh, hnahnawhnak an pek khawh, lungretheihnak an pek khawh. An fir khawh peng la, an hrawh khawh peng la, an thah khawh peng la. Cu ruang cu ziah thlacam rawl ul thangṭhatnak ah na luh lo tikah. Cucaah Jesuh nih ka hin hngilh lo te um law tho law thla cam u ti tukforhnak chung nan luh nakhnga lo. Satan nih zei ruang dah an tukforh khawh lengmang? Satan nih zei ruang duh pawn tuah lengmang? Thla camnak na nei bal lo. Rawl ei lai lawng ah thla na cam, na thawhka lawng thla cam, ni lawng thla cam khakha cu Khrihfa thlacam si. Biaknak thlacam si khakha include lo. Atu i kan study mi a ti. Rawl ul thlacam thangṭhatnak bak kha luh ding kha ka zawn ah Jesuh nih Gethsemane dum thlacamnak okay Jehoshaphat rawl ul thlacamnak le thangṭhatnak tuan ah khan hramthok khan ka van chim cang. Jehoshaphat cu siangpahrang a si i Mot mi, Ammon mi, Minamim mi nih te siangpahrang pathum nih tuk ding ah an rak ra i a ram an kulh. Cu tikah pakhatnak ah ka zawn ah hin Jehoshaphat cu a thin a phang i Bawipa kawl awkah khan aa tim ti. A thin a phang ti fiang. Zeitindah thin cu phang? Ral nih tuk an rak timh. Ral tu ding a si caah a ralkap a check lo, a letnat a check lo, ralkap pei zat dah kan si ti check lo, zei bantuk hriamnam dah kan nei ti check lo, rawl ul thlacamnak bak ah rawl ulnak a thanh te, rawl ul u ti hna Judah mi kha. Cu hnu rawl an ul hnu ah ka hin Bawipa hmai i an biak i Bawipa kha an biak te thangṭhatnak an lut ṭhan. Cun thangṭhatnak hla a satu ding khan a hlortu ding kha a thiah hna. Cun annih nih hlasak le thangṭhatnak kha an thawk tikah Bawipa nih Ammon mi, Moab mi le Seir tlangmi Judah tuk awk i a rami hna kha ralhruang a atter hna i anmah le anmah cu an i hnawm dih ti. Tuk awk i a rami siangpahrang pathum kha ralkap zeizat remruam dek an si ti ram thum nih an rak tuk i cu hna cu anmah le anmah kha an i that dih anmah le anmah tein tu cu cu zeitik ah dah chuah cu kotka cu zeitik ah dah ai on? Joseph nih rawl ulhnak a thanh. Rawl an ulh ahcun thla an cam ti fiang. Cu thlacam rawl ulhnak bak he cun thangṭhatnak he an van pe hi bum an ral anmah tein an sung ko. Kotka ai kharmi kha an i ong i ai ongmi kha an i khar. A pahnih tein. Cucaah na lungre a theih, na van a sang, na thin a phan ti khan zeidah tuah awk? Rawl thlacam thangṭhatnak luh dingah kan sawm hna. Okay, a pahnihnak siangpahrang amah Jehoshaphat ṭhiamṭhiam. Hihi ral tuk an kal ṭhan, tidin awk an nei lo. Anmah zong tidin awk an nei lo, still hna ca zong tidin awk kha tikah Elisa a va au i Elisa nih ṭingṭang tum thiam mi honpi tuah hna u tiah ti. Cun ṭingṭang tum thiam nih khan an hung tum tikah Bawipa ṭhawnnak cu a cungah a tlung. A thaizing ah raithawinak pek. pekchanh caan ah khin zohhmanh ti cu Edom lei in a ra i ram cu ti in a khat dih. Israel mi cu an tho i motmi cu an thah lengmang hna ti. Ral an tuknak ṭhiamṭhiam experience kan nei cang Jehoshaphat he. Cucaah kei zong hi atu hi rawl kum hraleng ka rak kal experience tampi ka tonmi ma cucu part 3 part 4 khan ka van in hrawmh ṭhan te hna lai a dang tein ti kan rak kal pa kan rak kal ṭhan te la. I experience timi kha a biapi taktak. Experience nak nei cangmi nih hman hi hi ol tein a ral hna an tei i ti zna zong kha still he miphun pe ti khan ding ṭhan. Okay, dang kan kal rih lai. Esther le a miphun hna thlacamnak te. Esther hi ka zawn ah hin ka van rel ta lai. Cu kong cu a sinum hnu le a cawmtu pawl nih khan Esther cu an rak chimh tikah a lungre a thei ngaingai ti kha lungre theih caan ah thlacamnak ah an lut ti fiang hi. Ram ca kan lungre thei, kan family ca kan lungre thei, rian ah kan lungre thei, kan fale zeitindah zu dingmi kuak zumi an um tikah kan lungre thei te. Kha lungre thei vansan caan ah zeidah kan tuah awk? Thlacam ah kan lu awk. Ram ca si ah miphun ca si ah na pumpak ca si ah kotka na onnak kotka na kharnak si. Cucaah ka zawn ah hin nithum rawl an ul. Esther nih keimah te lawng ka va ton la ka thi ah siseh ka nun ah siseh siangpahrang pa cu ka va ton la ti cu ka ton hlan ahcun rawl ulhnak a thanh. Judah pawl rawl rak ul u nithum kei zong le ka mi hna zong kan rak ul ve la ti rawl an ul i cu hnu ahcun siangpahrang pa va ton i an piattana a ram a miphun vialte kha luatnak an hmu ṭhan. Bawipa nih a cawi hna hi miphun hi. Cucu cu zeitindah rawl ul thlacam thangṭhatnak in thangṭhatnak ai record lo rawl ul thlan cam thangṭhatnak an tuah lai a fiang ka chim ngam. Okay, a dang kan kal rih lai. Nineveh khua. Okay, Nineveh khua pawl kha an ram an sual tuk tikah hrawh a timh. Pathian nih Jonah a va thlai. Tu hnu ni 30 ni nan lung an i thlen lo Jonah cu khuapi chungah khan a va lut i nikhat a kal hnu ah khin hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai tiah a au. Nineveh khuami nih Pathian bia cu an zumh. Zapi rawl ulhnak zapi rawl ulhnak kan tuah lai i a hme bik in a ngan bik tiang a mikip nih buri kan hruk lai an ti. Cu thawng cu Nineveh khua siangpahrang nih a rak theih tikah a bawi ṭhutdan cung khan a tho i a siangpahrang puan kha aa phoih i buri kha ai eih i vutcam lakah a ṭhu. Hi Nineveh khua pawl an rawl ulnak ah a mak tuk. An zate minung lawng si loin saṭil hna zong kha rawl pe hna hlah u an ti. Saṭil zong rawl an ulhter hna i anmah minung zong rawl ul i an siangpahrang pa zong rawl ul. Ram thlennak ca dingah, an ram a dam ṭhannak ca dingah, an ram Pathian nih a ngaihthiam khawhnak hnga ding caah. Cucaah kan Lai miphun hna nih kan zate rawlnak hi tuah kho hna seh. Cun ral atu cuahmahmi kan Laitlang ralkap hna kan bawi hna zong kha rawl ul ding kan sawm hna. Thlacam rawl ulnak a lut u. Nan letnat te kha van i chiah ta law rawl thlacamnak a lut hna seh. Kan ram kan miphun thlennak ding ca raltuknak ca ding ah hi hmun hnih hmun thum ah dakaw ram thlennak raltuknak rawl ul thlacam mi hna kan hmuh lai. Ka lei lawng thlacam rawl ulnak za lo nanmah hrimhrim kha rawl thlacamnak nan lu ve hau. Cucu kan ralkap hna zong kha rawl thlacam ning ka man in sawm hna te. Okay, Jonah tunai i kha te Jonah an saṭil hna zong nih ti lo rawl lo in an um dih. Okay, Paul le Silas Philippi thong ah hina hi an ke an hren hna i rawl an ei lo ti fiang rawl an pe hna lo rawl lo in an um. Hika zawn fak piin an tuk hnu ah thong ah an thlak hna i thonginn bawi cu fek tein an hren hna lai tiah nawl an pek hna. Cu bantukin thonginn chungah cun an khat chiah hna. An ke an ṭem i an hren hna, an khenh hna. Zanṭim hrawng ah khin Paul le Silas cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa ti. Thla an cam i thangṭhatnak an tuah. Rawl an ul, rawl an ei lo ti fiang. Rawl an ulhter hna ti fiang, anmah zong an ei lo ti fiang. Zeidah an tuah chih? Thangṭhatnak le thlacamnak le rawl ulnak a pathum tein an kal. Cu tikah zeidah cang? An cincik a tla i an cincik lawng tla loin an thong kotka zong ai ong. Kha. Cucaah rawl ul thlacam thangṭhatnak hi tawh an si i kotka nih hong i an i khar. Mi an on i ai ongmi khan khar. Abraham salpa thlacamnak, Isak nupi ṭhit kawlnak. Hika zawn ah hin Abraham fapa Isak cu nupi ṭhit a za cuahmah i a salpa kha nupi ṭhit piak dingah a fapa caah a rak ratnak a miphun le a kalter. Hi pa cu thilri tling te nai ken dih. Nupi pek ding, kuthrolh, ṭhi, tumbunh ca ding, hnaton ca ding ai ken dih i cu a va khua pakhat a va phak tikah a nupi dingmi a va phak tikah hau kha tuah awk thei lo nai hreng. A lungre thei ti ko. Tuah ding ai thei. Kalnak ding a thei ti lo. Abraham nih cuka khua ah khua chim lo, a minung a chim lo, ka miphun pakhat khat sinah ti tikah khua kalnak thei ti lo, zei bantuk minung a si lai thei lo, ai dawh lai thei lo, pumra ṭha lai thei lo. Tuah ding thei lo in a um. Cu ahcun ka zawn ah hin a thlacamnak kan hmuh. Pathian sinah thla cam i Bawipa, Isak a nupi ca ding hi hika zawn ah tithan nan rat tikah tithan ding ka ti ka hal lai. Cun ka saram pawl kha ti, a saṭil pawl kha din ding a pe chihmi kha a nupi caah an si lai. Cucu hmelchunhnak ka pe tiah thla cam i cutite cun a thlam cu kan Pathian nih khan a leh i tlamtling tein Isak a nupi ca kha a va ṭhitpiak khawh i a va tlunpi khawh. Cucu cu zeitikah thlacamnak in a hmuh. Cucaah thil tuah ding na theih lo tikah thlacamnak a lut hna seh. Zeihme ka chim la, zeihme ka tuah la, khoi ah hme ka kal la, zei lam hme ka kal ne la ti kan theih lo tikah ti thlacamnak a lut hna si ti zong kha ka zawn Abraham salpa nih cawnpiaknak a kan cawnpiakmi. Okay, Ezekiel thlacamnak te Ezekiel kha kum 15 kan Pathian a chapnak kha thlacamnak ah a lut i Ezekiel cu a ca a ṭap thluahmah te lunghno ngai in lungfak ngai in a thinlung tak tein thla cam i kan Pathian nih a thlacamnak kha theih i kum 15 a chap. Cucaah thlacam dan, rawl ul dan, thangṭhat dan kha a lam tein kan tuah hau. Cucu cu ka zawn ah khan van i cawn hna si ti okay dang kal rih lai. Ezekiel tunai kha khuachia ṭhawl khawhnak ka ti i Matthai 17 18 21 Jesuh nih khuachia kha a ṭhawl. Ol tein a ṭhawl. Zultu pawl nih an rak ṭhawl kho lo. Cu tikah Jesuh sin an ra. Zeitindah kan nih khuachia kan ṭhawl kho lo ti Jesuh nih cun hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulhnak lawng nih a ṭhawl khawh a ti hna ti. Cucaah demon pawl khuachia vei pawl kha kan ṭhawl khawhnak a lam te kha zei lam in dah kan ṭhawl hna lo khuachia pawl kha rawl ul thlacamnak le thangṭhatnak kan ṭhawl khawh hna ti kha fiang. Zultu hna thlacamnak zultu pawl cu thla an cam dih tikah an i pumhnak hmun cu aa hnin. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim ti. Pathian bia ralṭha ngai in an chim khawhnak cu an thlacamnak ah an lut i Thiang Thlarau ṭhawnnak an cung a rak tlung. Thla an cam dih tikah te an umnak hmanh kha ai hnin te kha. Cucaah kan Pathian khuaruahharnak a rak tuah khawhnak kha thla na cam tikah van ai hong i Pathian ṭhawnnak a rak lang ti khawh te. Thla na cam i rawl nu li thangṭhatnak na tuah tikah van khai hong i vancungmi an rak ṭum i miracle an rak tuah khawh ti. Cucaah rawl thlacam thangṭhatnak kha a biapi taktak. Daniel thlacamnak. Daniel cu ni 21 rawl thlacammi si. 3 day, three time a day praying and worship ka ti. Ka zong na worship hi give thank in dang ṭhan sali a chim. Kan hmai ni 30 chung i siangpahrang nangmah sinah si loin Pathian dang sin i thla a cammi paoh cu chiandoih thong ah thlak si hna seh tiah kan hna a tla an ti. Daniel a huatu pawl nih khan a sualnak an kawl i a sualnak an kawl i an hmuh khawhnak cu thla nikhat ah voithum thla a cam i lawmhnak bia Pathian sin a chimmi lawng khan hmuh tikah mah kha lawng khan a sualnak an kawl khawh tikah mah hi sualnak an kawl i Daniel thah a duh i chiandoih thong chung i an thlaknak kha si. Hika zawn ah hin Daniel nih cun cu nawlbia cu a chuah cang ti a theih tikah a inn ah a lawi te kha. Nawlbia chiandoih thong chungah thlak an si la ti nawlbia theih bak in ah lawi i thlacamnak a lut. Chim duhmi cu chiandoih thong chung thlak i Daniel nih a minung sinak a ṭih la ti fiang. Cu chung i a luat khawhnak ding ah dakaw Daniel cu tuan i a tuah bantuk te khan ti nikhat ah vei thum lengmang a tuah tawn bantuk te khan khika khan a tuah tawn phung a si zungzal bantukin a khup aa bil i nikhat ah vei thum lengmang thla a cam i a Pathian kha a thangṭhat te. Okay, Lai nih kan Hakha nih ka hin thangṭhat i kan lehpiak. Mirang nih give thank ti ai khat ko. Thangṭhatnak tuah kha lawmhnak biachim zong an tuah kho si. Kan ka room ah kei cu thangṭhatnak lawng te thlacam ah ka lut i nazi pahnih nazi pathum ka hla lawng te ka sa. Cucu thangṭhatnak ka tuah. Pathian ka lawmhnak bia hla in ka chim ai khat ko. Cucaah Daniel hi a thin a phang ve, a lau ve, chiandoih thong chung thlak ka si cang la ti kha nawlbia a theih cangka tein thlacamnak a lut, rawl ulhnak a lut, thangṭhatnak a lut ti ka fiang. Cucaah na harsat tikah, na lungretheih tikah, na vansan tikah rawl ul thlacam thangṭhatnak ah lut ding khan ka van in sawm. Okay, ending special message ka ti ka zong na hin te. Cucaah ka zawn ah khan lungretheih caan ah Peter kuat khat panga pasarih kan donghnak nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u ti. Peter kuat khat a ngan panga pasarih Matthai 11 28 30 Come to me all you who are weary and burdened. Luke 22 46 tukforhnak ah nan tlaknak hnga lo. Tho law thla cam u ti. Kha cucaah thlacam rawlul thangṭhatnak hi Peter kuat khat panga pasarih ah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u ti. Kha atu atu kan van cawnmi vialte hna kha an lungretheihnak, an vansannak, an thinphannak kha thlacam rawlulnak thangṭhatnak an lut i kan Pathian sinah an ap dih tinak si cu. Cucu a van bawmtu dingah Peter kuat khat panga pasarih ah na lungretheihnak Pathian sin na ap cu. Na thinphannak Pathian sin in na pek cu. Thlacam rawl na luh hi a si ti kha fiang. Jesuh nih ka hin lungrethei vansangmi vialte hna ka sin a ra u ti kha. Lungrethei num bal ko maw vansang num bal ko maw zeidah na tuah lai? Jesuh sin kal, Pathian sin kal, cucu zei rawl thlacam thangṭhatnak tuah. Luk 22 46 tukforhnak chungah nan tlaknak hnga lo tho law thla cam u ti Jesuh nih zultu pawl kha kha Satan nih an tei khawh lonak hnga dingah Satan nih an thlem khawh lonak hnga ding caah Satan nih tukforhnak an luhpinak hnga ding caah na tei khawhnak dingah thlacam rawl ul thangṭhatnak he ai tel ti hi fiang. Cucaah hi Bible pathum hi kan donghnak ah van dihter kan duh. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u ti. Na lungretheihnak na vansannak ah an hmuh ko, an theih ko. Nangmah nih na va ap i na va kal hau. A kehram ah na va kal hau. Hihi ka lungretheihnak. Hihi kotkai kharmi ka on piak. Hi kotkai kharmi ka on piak. Hi ai kharmi ka on piak. Hi ai ongmi hi ka khar piak. Tiah na lungretheihnak cast all your anxiety on him te. Cucaah thlacam rawl ulh thangṭhatnak ah khan na lungretheihnak, na vansannak kha luhpi dingin Peter kuat khat panga pasarih hna kan cawnpiak. Matthai 11 28 30. Come to me, all you who are weary and bondage, and I will give you rest. Kha. Na lungretheihnak, na vansannak, na vai dinhnak khoika dah si? Thangṭhatnak le rawl-ulnak le thlacamnak na va luhnak kha na vai dinhnak, dinhnak na va hmuhnak cu si, daihnak na va hmuhnak cu si, teinak na va hmuhnak cu si, luatnak na va hmuhnak cu si ti piang. Cucaah Jesuh nih ka sin a rau ti cu. Na lungretheihnak kha Jesuh nih na va kalpi. Cu zeitin na kalpi lai? Zeidah tawh a si ne? Thlacam rawl thangṭhatnak cu si cu. Matthai 11 28. Luk 22 46. Tukforhnak ah nan tlaknak hnga lo tho law thla cam u ti hna kha. Satan hlennak ah na kalnak hnga lo rawl thlacam thangṭhatnak a lut. Satan an teinak hnga lo ding caah rawl ul thlacam. Cucaah Matthai i tuan i 17 18 i khate khuachia pawl kha rawl ul thlacamnak lawng nih a ṭhawl khawh ti kha Jesuh nih. Khuachia pa, miṭhalo pa, Johan a ngan pahra pahra mifir cu fir duh, hrawh duh, thah duh a ti. An fir khawh lonak hnga ding caah thlacam rawl ul thangṭhatnak ah na kal hau. An hrawh khawh lonak hnga ding caah thlacam rawl ul thangṭhatnak zong na kal hau. An thah khawh nak hnga lo tikah thlacam rawl thlacam thlacamnak le rawl ulnak thangṭhatnak na lu hau. Cucaah Jesuh nih cucu cu a kan cawnpiakmi si cu. Lungretheimi, vansang aumi hna caah rawl kan ulh awk si, thla kan cam awk si, thangṭhatnak kan kal awk si. En ding ka ti kan di. Okay, nazi pakhat le minute 15 hrawng ka chim perfect. Cu hrawng hrang kai tinhmi si ṭha tuk hringhran kha. Cucaah part one rawl ulh thlacam thangṭhatnak ah a kan hruaitu dingah ending kan van tuah lai. Cucu zeidah si ti ahcun khi an si thlacam rawl ulh thangṭhatnak hi. Hi hna pawl rawl ulh thlacammi hna pawl hi minung tuzan ah kan van zohmi Moses, Elijah, Jesuh, Daniel, David, Paul, zultu hna, Paul le Silas, Esther a miphun hna ca rawl ulhnak Nineveh khua pawl, Jehoshaphat, Hezekiah, Abraham salpa hi minung 14 hi an tuanbia zoh tikah an thinphan caan ah rawl thlacam thangṭhatnak an lut. An thlalau caan ah rawl thangṭhatnak thlacamnak an lut. An van a san caan i an lungre theih caan ah thlacam rawl ulh thangṭhatnak an lut. Cucaah na van a san, na thin a phan, na thla a lau caan ah rawl ulh thlacam thangṭhatnak ah lut hna si timi kha hika zawn thangṭhat rawl thlacamnak pa tuan ah mah kha kan i nunpi dingah kan i ihpi dingah kan i thawhpi dingah si ko seh ti kha ka zawn ah Chin Hillsong Ministry of Canada nih pakhatnak Bible study kan luhmi cu kha vial khan kan van khar lai i 2 le 3 zong kan rak peh rih lai, 4 le 5 zong kan rak peh rih lai, zei can kan kal lai kan thei lo, rak dawi khawh peng van in zuam te ti zong kha ka van in sawm. Okay, glory to God, kan lawm tuk hringhran. Kan donghnak ah peace be with you. Ralram ummi zong na um kho men. Rian i ummi zong na um kho men, vanlawng chung zong na um kho men, harsatnak pakhat a tong liomi zong na um kho men. Na si kho men, sizung chung zong na um kho men, thong chung zong na um kho men. Khoika na umnak a si poah kan Pathian cu khoika poah ummi si caah Jesuh Khrih Thlarau cu khoika poah ummi si caah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen. Amen. Nan cungah tharin Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a tharin um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, thlarau ṭhanchonak le nan pawcawmnak ca dingah rian a hngakmi hna nih rian hmu ko u. Tangka herhmi hna nih tangka nei ko u. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.